Kas sõnn on seotud põikpäisuse ja mugavusega? Milline on sõnnimärgi sügavam tähendus? Tere armsad kuulajad, minu nimi on Margot, olen intuitiivne astroloog ja astroloogiaõpetaja. Selles videos ma avan sulle sõnnimärki ja räägin sõnnimärgi energiast. Zodiaagimärgid on 12 erinevat energiatüüpi, mis tulevad meieni läbi päikese. Me võtame kõik neid vastu ja jagame seda energiat ka välja. Ja samamoodi me võtame vastu siis sõnnimärgi energiat ja oleme kõik ka sõnnimärgi energiast mõjutatud. Sõnni energia näib esmapilgul väga meeldiv, hoidev, mõnus. Seal on ka paigalseis ja seal on turvalisus. Ja see kõik säilib seal nii kaua, kuni elu tõmbab meil teki pealt ära. Ja siis me kohtume oma pimenurgaga, ehk et ühelt poolt on meil vaja näha neid pimenurkasid, aga kui me oleme niimoodi mõnusasti oma paigalseisus ja mugavuses seal sooja teki all, siis me ilmselgelt neid pimenurkasid ei näe. Sõnnimärgi üks suur õppetund seisneb mateeria õiges kasutamises. See, mis tuleb meile sõnnimärgis siis kontrolli alla saada, on ihade sõnn. Ja mis see tähendab siis, et sõnnimärgis me hakkame püüdlema kõige selle poole, mis on mõnus, hea, mugav, turvaline, kogume kokku palju materiaalsust, sellepärast et see näiliselt sümboliseerib meile turvalisust. Et sõnnitee on justkui selline, et nagu sa käid mööda teed ja iga natukese aja tagant on tee kõrval, kas midagi vilgub, midagi särab, kutsub sind, et tule vaata siia, siin on väga mõnus, tule siia, siin on väga tore, tule siia, siin on jälle midagi head, maitsvat süüa ja nii edasi. Ja kui me nüüd hakkame järgnema nendele nii-öelda ihade kutsetele, mugavuse ja mõnulemise kutsetele, siis võib ühel hetkel juhtuda see, et me kaotame oma nii-öelda selle põhitee ära. Me liigume oma põhiteelt või sellelt teelt, kus me siis peaksime liikuma, liigume kuidagi kõrvale, läheme mööda kõrvalharusid. Ja ühel hetkel võime avastada, et me ei teagi enam, kes me oleme või mida me tahame, et kas ma nüüd kuulun mingite mõnusate olukordade juurde või tegelikult ma olen hoopis keegi teine ja mida ma tahan ja nii edasi. Nii et ühel juhul me võime tõesti kuni hullumiseni ekselda selles labürindis või käia selles labürindis edasi-tagasi ringi ratast, kord ühe mõnusa asja juurest jälle teise mõnusa asja juurde. Ja kui me niimoodi toimetame, siis me tegelikult ei kasuta seda sõnnimärgi energiat õigesti. Sõnn on valguse ja heli väljendus ehk sõnnis on olemas ka häälevägi. Ja see võib ilmutada ka sinul just selles elusektoris, mis on sul sõnnimärgist mõjutatud. Nüüd sõnnimärgis võib olla sul näiteks mõni planeet, mis on sünnikaardis, siis kui sa sündisid, näiteks oli mõni planeet sõnnimärgis, aga kindlasti on sul mingi teatud astroloogiline maja sünnikaardis sõnnimärgis. Nüüd astroloogilised majad on meie loomisruumi sektorid ja iga astroloogiline maja lihtsalt kirjeldab mingisugust teatud eluvaldkonda. Ja meil kõikidel siis mingisugune eluvaldkond on ka sõnnimärgi mõjutusega. Sõnnimärgi varjukülg ongi seotud liigse klammerdumisega materiaalsuse külge, liigse klammerdumisega kõige sellise mõnusa ja mugava külge ja varjukülg on seotud ka paigalseisuga. Et see on justkui see, et me kuhjame endale midagi kokku, mis on meile väärtuslik ja hoiame seda ja me ei taha muutuda. Ehk tekib selline paigalseis.
Selle all on tegelikult ka turvatunde vajadus, mis on sõnnimärgis kõrge ja seda turvatunde vajadust hakatakse siis nii-öelda kompenseerima materiaalsuse loomisega. Nüüd, kuidas seda sõnnimärgi energiat siis positiivselt kasutada, on see, et tegelikult meil oleks vaja just seal elusektoris, mis on meil seotud sõnnimärgiga, ilmutada liikuma minemist. See tähendab seda, et me ei tekitaks seal paigalseisu, vaid me oleksime avatud muutustele ja me kasvataksime iseendas seda sisemist turvatunnet, sellepärast et turvatunne ei teki tegelikult sellest välisest, mida me endale loome, vaid mingil hetkel me avastame, et see turvatunne tuleb meie enda seest. Ja kuidas sa saad ise siis jälgida või tähele panna ja tundma õppida sõnnimärgi energiat, siis on hea teha seda sellel perioodil, kui transiitne päike läbib sõnnimärki ja see toimub vahemikus siis umbes 20. aprillist kuni 20. maini ja just siis jõuab meieni võimendatud sõnnimärgi energia. Me kõik võtame seda energiat sellel ajal vastu ja hea oleks just sellel perioodil jälgida ennast, et kuidas on siis sinul lood selle sõnnimärgi energia kasutamisega. Et kui sa märkad näiteks sellel perioodil, et mingis elusektoris sa oled paigalseisus või sa oled klammerdunud liigselt asjade külge või mugavuse külge või kus sa kardad teha uusi otsuseid, kus sa kardad edasi liikuda, mis võib olla seotud turvatunde puudumisest, siis võib olla tõenäoline, et sa kasutad seal pigem sõnnienergia varjupoolt, siis seal ongi väga oluline, et sa teadvustaksid ja läheksid kaasa ikkagi sellega, et elu on ju pidevas muutumises. Me õpime läbi sõnnimärgi seda, et kõik siin elus muutub. On sünd, on surm, jälle sünd, jälle surm, kõik muutub. Ja ka kõik see, mida me oleme nii-öelda käega katsutavalt loonud, see mingil hetkel lõpeb ära. Ja sinna asemele saab tulla midagi uut. Nüüd, kui sa tead, millist elusektorit su sõnnimärk mõjutab, siis vot selles elusektoris ühelt poolt väldi kindlasti paigalseisu, et seal ei tekiks väga pikka aega paigalseis. Ja teiseks, see on sul selline loomise sektor, kus sa saad luua midagi harmoonilist, ilusat, võib-olla kasutada oma hääleväge, et luua harmooniat just selles sektoris, aga sa saad seda teha siis, kui sa ei ole paigalseisus, kui sa oled liikumises. Ja see on üks viis, kuidas sa saad teha rohkem tutvust sõnnimärgi energiaga, õppida seda vaatama, kasvatada teadlikkust selles kohas. Sellised mõtted sulle sõnnimärgi energiast, sõnnimärgist täna. Kindlasti kuula ka teisi sodjaagimärkide videoid, sellepärast et nagu ma ütlesin, me oleme mõjutatud kõikidest sodjaagimärkidest ja sa võid saada enda jaoks olulisi taipamisi. Nüüd, kui sa soovid isiklikku sünnikaarti või tulla astroloogiat õppima, siis minu kontaktid leiad video alt. Ja kui sulle meeldis see video, pane like, telli kanal, jaga seda sõpradega, nendega, kellele see info võib olla väärtuslik. Olen selle toetuse eest sulle väga tänulik ja näeme juba järgmises videos.